Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Kakipah in tuni nikho hin Pathen in damna eipeh a, tahsa lama natong thei dinga damna eipeh jeh in Pathen kathangvah masapen in ahi. Tuni vlog kibol pen hi imusoh kei uvin ahi. Kei jong hitia chu day 4 na chu kahin toh kit ahin, hun lei kabol ahin. Hijeh chun natoh aphatchom dan ahilouleh anop dan ho, ahilouleh itoh le ipi ti em ti ho chu neocha cha hijongle video ivet jing lai u toh kilhon in hin sei inge katin na. Lunglut tah in ngai ute, ihet jing sau hijongle ban in chan hin sei inge kate. Na itoh ti ngai le hin anom in, itahsa dingin jong halna ahilouleh kipana ahilouleh lungthim chan geiya jong nopsahna ahilouleh ilungthim jong hi akipah in, ilung jong among e ti jong hi kahin seinom kit in ahi. Hijeh chun ina mo um ti ho hi habol pou tin sopite ho. Ina um sanga ipi hi toh thei um em, ahilouleh ina i um tah ahijongle insunga ipi aphatchom bol thei um em ti ho hi gelpum in hinkho mang utin, alangkhat na sei dingin kichol, rest timing ti ho, jan ahin, sun ahin, ipi chu hijongle kichol phat, guneh phat ti ho chu dangdang ahitan hijongle, ina um pet na mo um ti ho vang hi habol louvin aphan. Imo um ti ngai le mihem hin lunggel phat tah sangin lunggel aphalou lam hi akigel jin, hinkho akimang jin ahi. Hijeh chun ipi bol thei um em ti hi chikeu seh hi ahipon, adang dang jong ina i um ti ngai hijongle, lekha sim thei ham, Bible sim thei ham, ahilouleh insung numei ho dinga chu ipi suhtheng thei um em, von sop theng thei ham ti ho na, pasal ho dinga chu insunga ima jongle thil insunga dinga aphatchom le tah khat, inu ipa kipana ding khat, i u inaote kipana ding khat boldoh, tohdoh hi thilpha ahin ahi. Hijeh chun hiche toh kilhon chun, hiche neocha kaga seinom ahibouvin, seikhel um jongle hin ngaidam uvin lang, apha iseidoh khah uva le jui dingin tua pan pan lau hitin, chule hiche video hi gave leu chun gangchal a katoh chai a namu mai thei u ahin, ahinla kanatoh ahi. Asotna sotna hin, pungkal 4, pungkal 3 lang alah ahin. Hitia chu nahon jong abona chu full video a ima cut lou hela kana upload a le navet nom lou diu ahi jeh a chu, ken jong hitia chu agangthei pen a kana bol a, kalah lah a hitia chu kanatoh dan, ichan a ngan a katohdoh em na, angan pa ho kana vetsah u, a slow motion pa ho na, a normal kati dan pa chu, normal tah katoh dan pa kana koi jiji a, hitia chu ga hisap lou chu sot dan chu na, hiti chu ahin, kei jong ina mo um sanga kati a hitia chu, aphatchom ding khat, lungtup khat neipum a chu kabol ahin. Ahinla kalungtup chu tuhin, tuni chan in video hi kaisem sem jing vang kana sei nahipon hijongle, in sei thotho diu ahi, ilolhin lang u le ti ahin na. Ilolhin lou le vang chu kisei pon tin hinla, Pathen in damna eipeh uva kanatohna hi kalolhin na ahile, video hin sem sem uva ahile, ilolhin uva le in sei thotho diu ahi ti chu kasei nom ahi e, kakipah e, damsel u hite o. Guys, tuchun Pathen lungsetna jal le Pathen umpina jal in damsel in kanatohna chun kisuhkhahna, boina hahsatna imacha umlou hel in dam in kahin chai thei tan. Pathen kathangvah in ahi. Chu hi keima hatna jal ahipon na, Pathen in eiumpi jal ahi ti kahet jeh in avel vel in Pathen loupina kahin pe e. Chule chalanga line, chalang jang kia line pa hi, tuni kabol puma hi kichai tan. Hijeh chun hiche lai line sese ho jong dama kachai thei jeh in Pathen jal ahi ti kahet jeh in Pathen loupina kape in ahi. Kakipah in, kei jong kalung among sel in, chulai kabol hahsatna, 2 weeks lang alah hin, nungnung a kabol le na, kino lou tah a nungnung a kabol le, 2 weeks alah ti di jing, bu ho kisat puma na. Chu hi, a line hi soi nasa mai thei u ahinla, ti sei di ham. Mun khat mun ni a, tia chu thingphung ho um ji jeh a chu na. rah ot ji le hung koi kha ahi ti chu sei nom u hin tin. Naitoh le nom in, eia ding in jong kipana aum in na. Tuni day 4 vlog hi chan a hi bol thei u hin tin. Day 5 vlog hi aban jom a hin toh diu pen hi. Chulang pen toh khun nui lang ahin na. Nui lang hi hung kibol masa le hung kilom ding ahin na. Nui lang khat bol masa mai thei hi. Chu aban lang le na vet ding hin tin. Aban next video i kimu kit kah seuva ding nabonchauvin damsel uvin lang. Achaina chan nahin vet jeh na chunga kipa thu sei jou lou kahin phong e, sopite ho. Ana damsel cheh u tele.